Туг раттын ӕмӕ афтӕмӕй хорздзинад ракӕнын. Тугдӕттӕн станцӕйы ацыд донор акци. Мадзаларазджыты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ӕмӕ «Молодежка ОНФ» ӕмбисбонмӕ туг радтой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ донорты туг тынг хъӕугӕ у, нӕ фаг кӕны. Процедурӕйы размӕ бархионты ӕнӕниздзинады уавӕр бӕрӕг кодтой дохтыртӕ. Уыимӕ ма донортӕн бацӕттӕ кодтой викторинӕ ӕмӕ ног азы лӕвӕрттӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Донор акци кӕй цӕуы ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Мы вместе» фӕлгӕты. У меня редкая группа крови, четвертая положительная, и я прям ждала случая, когда я смогу быть полезна. И я когда услышала, что требуется, что проходит акция, я вот вчера вечером узнала, сегодня утром я здесь. И от нас зависит жизнь. Есть люди, которым это необходимо, а для нас это пару дней диеты, правильного образа жизни, и все. А для них это шанс на будущее, ну, в моем понимании. Сдаю первый раз, честно, боялась. Боялась уколов, волновалась, но по факту ничего страшного. Донортӕ сты студенттӕ, алы организацитӕй хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм бузныг. Абон йӕ рӕстӕг чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ чи ӕрбацыди туг раттынмӕ ӕмӕ цард фервӕзын кӕнынмӕ, уый тыххӕй алкӕмӕн дӕр бузныг.